Huriani Tuhata, Tapukama Parminggota, Marhite Ede nomor 520 lalu, ayat sada dohot 2. Marhite-hite goarni dewata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, natu mapalangi dohot tanoon, amen. Nama mulus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian ro di saleleng ni leleng na do, na mangulahon lomo ni rohani debata, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami asonang madele hami, ujuro hapogosot tuhami, jala asa unang magopo hupain hami silehon-lehon muna denggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramo ti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta nadi hasyanganon, lehon di hami haporsyaon, asa dohot hami parjabar di siteanon ni akan naporsea di ho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Mari dihitasian nomor 115 ayat sada. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu tasadarion, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon di hari minggui, di naonomari maulahamu nasa si ulonmu, alayang guari papituhoni, ari pada dianan ni Jehovah di batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi penahanmu
rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai di naunomari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di baheni do bain na di pasu-pasu de bata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Dia do lapatani odo. Ikot dihabiari rohatta de bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asaunang tois rohatta diajar nasian hata ni debata. Iko badiado hata ni debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Olat lima saat nator amangidogo mahita tuadopan ni debata lau mangulahon nau bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nau bartu patik mi. Amin. Mari dihita yang nomor 114 ayat 1 dohot 2. Tatopoti madosata diadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasasani dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami, akan na mangorsakot dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami, hasasani dosa nami. Lehon matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami maka porsai lahu manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasahat hami diri nami tuho gabi pelean na mangulu jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapi kema hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Songonod do hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu. Guruhon hamu masian au. Aina labok do au jalan nas serep marroha. Asa dapotan hasonangat tod dimuna. Ai labok do augaku. Jalan yang dohot nahu paporsaton. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Mari dihitesan sian nomor 127 ayat sada. Tapi kema epistel di minggu tasadarion ima di enet huriata siat 2 Musa bidu 10 mamuka sian ayat 10 sada satro di 10 alu 2 Musa sada ayat 10 ayat 10 sada rahatus satro di 10 alu tajahama margati soring hujahama parjulu dungi ninna Jahoba ma tu si Musa songonon. Nunga hubege parmuton yala Israel dok matu nasida songonon. Margira godari pamanunguna maju jala panunai kumamahamu mangan sabu-sabu asa pun dibotonamu tau do Jahoba di berkabungan. Jadi dung bodari Roma marhulalan akalote dung ditutup do parsaroane jala menugut nai marpeahan nabur humaliang parsaroane. Jadi dunga naik nabur nan marpeahani idama adoma larat di sisik ni kabunani semua beratu dibotik nakata met-metna dohot iduluna. Jadi dung di ida halak Israel aka didok bema tu donganna manhu ahadoi aidang di boto nasida manangahai alai nin nasi Musa ma tu nasida ima sagu-sagu nanilehon ni Jahoba Tuhamu bahen si panganon. Butima akan tinau di Jahoba pakumamu sia di Jahoba marguru kuduna panganonna sasoro sasahala marguru kuduna menetorokuna ganut membuat marguru isi ni kudu nabe. Jadi di bahen halak Israel masongoni adong ma papungu nagodang adong papungu otik. Alai dum susurupi dibilang adong lobian napa pemudang jeladang hulangan napa pemudik ganut marguru tu kapamasa di pakumunasida. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jalan au peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhi TED nomor 250 ayat sada.
taha tidak ko maha porsiao tai, songon nahina tidak ko nidongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargoku nasu hatu dosan, natu mo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea siya tod di porbadia, adorak so habubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit di panghumon ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuwa nuatoru dung ditanom, na mulak mengolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pergogo naso hatu dosani, disima ibana, pai mamulak so tu tanaon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu sogok daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Tabigima tikting na masa di huriata. Titing HKBP Tamarunang, Minggu tanggal 1 Agustus tahun 2020 sada. Nama ragam. Goar ni mingguta sadarion, imah, minggu napasiahon, dung tiri ni tatis. Topik minggu, mangaradoti hasadaon ni todi. Dalam bahasa Indonesia, memelihara kesatuan roh. Napaduahon, permingguan di minggu tanggal 8 Agustus, tanggal 20 2000 sada, permingguan ni huriata di minggu tanggal 8 Agustus tahun 2020 sada nanang roh, patu paon tama di gereja. Masuk pukul sia 00 wita. Jalan Marhata Indonesia. Pinangido maturuas ni huriata, namar sakap romar minggu asa taihuton ma protokol kesehatan. Napatuluhon, kebaktian wilayah. Marilah kita melaksanakan kebaktian wilayah di rumah masing-masing pada hari Selasa tanggal 3 Agustus tahun 2021 pukul 19.30 wita. Acara ibadah akan dikirimkan melalui WA wilayah masing-masing. Napa opaton? Memberikan prestasi sekolah. Sadarion pasahaton ni huriata do pembagian hadiah tudak danak ni huriata na berprestasi. Aka goar ni na berprestasi. Tingkat sekolah dasar. Na perjolo Alpan Pasaribu kelas 3 SD Kristen Elim Makassar. Nilai rata-rata 92,8. Napaduahon Amsal Nixon T. Simajuntak. Kelas 6 SD Kristen Elim Makassar. Nilai rata-rata 94,2. Napatuluhon Arin Pasaribu, kelas sada SD Kristen Elim Makassar, nilai rata-rata 92. Napaopaton Brian Hamonangan Butar-Butar, kelas 2 SD Bina Kasih, nilai rata-rata 94,6. Napalimahon Charles Gabriel Tambunan, kelas sada SD Negeri Sambueja, nilai rata-rata 87,6. Napaonopon Deborah Salomita Hutasoit, kelas 2 SD Impres Pai 1, nilai rata-rata 92,1. Napapituhon Harni Adelia Simajuntak, kelas 4 SD Kristen Elim Makassar, nilai rata-rata 88,8. Napawaluhon Happy Rohana Simajutak,
kelas 1 SD Kristen Elim Makassar, nilai rata-rata 10,8. Napa siahon Rado Guantimarito Sihombing, kelas 2 SD Impres Tangkala, nilai rata-rata 14. Napa 10-hon Reinhold Gilbert Sihombing, kelas 5 SD Impres Tangkala 1, nilai rata-rata 15,1. Napa 10 sadahon Rivaldi JH Sitompul, kelas 6 SD Kristen Elim Makassar, nilai rata-rata 11,7. Napa 12-hon Rolando Giovanni Sihombing, kelas 4 SD Impres Tangkala, nilai rata-rata 15,6. Napa 10-hon Sepriana Veronica BRH, kelas 3 SD Kristen Elim Makassar, nilai rata-rata 11,2. Napa 10-paton Septian Immanuel Panjaitan, kelas 6 SD Kristen Elim Makassar, nilai rata-rata 14,4. Tingkat SMP. Naparjolo Cornelia Sihombing, kelas 9 SMP Negeri 36 Makassar, nilai rata-rata 80,6. Napaduahon Sipa RM Sitompul, kelas sia SMP Negeri 30 Makassar, nilai rata-rata 13,6. Napatuluhon Stephen Trik Kaisar Gonop Hutasoit, kelas 9 SMP Katolik Raja Wali, nilai rata-rata 10,8. Tingkat SMA. 1 Hosea Immanuel Panjaitan, kelas 10 SMA Negeri 21 Makassar, nilai rata-rata 90,5. Napaduahon Udia Renata M. Saragi, kelas 10 SMK SMTI Makassar, nilai rata-rata 89. Tingkat perguruan tinggi. Naparjolo Esther Aprilda Sihombing, Universitas Hasanuddin, IPK 3,67. Napaduahon Febri Yanti Panjaitan, Universitas Hasanuddin, IPK 3,68. Napatuluhon Mario Fernando Rumahorbo, Universitas Hasanuddin, IPK 3,3. Napaopaton Olivia Tri Arianti Sianturi, Universitas Negeri Makassar, IPK 3,87. Napalimahon Sabrina Sihombing, Universitas Hasanuddin, IPK 3,1. Napalimahon Pelean Tujolo, Papungu Pelean Tujolo Dohita di Minggu Naro, tanggal 2 Agustus tahun 2021, bahen tupak tatu operasional huria. Napaonopon media sosial HKBP Tamarunang, pinabotohon matu sude ruas ni huriatta, taringot tugoar ni media sosial HKBP Tamarunang, ima Facebook HKBP Tamarunang, YouTube HKBP Tamarunang, Instagram HKBP Tamarunang. Akaon mana resmi pakeon ni huriata di media sosial. Tapa ihut-ihut ma media sosial ni huriata, lao ibadah online tu akka ruas nasoboi romar minggu tu gereja. Dohot marhite media sosiali disagiho do renungan harian hobar tu almana ni HKBP. Napa pituhon persembahan ibadah keluarga diberitahukan kepada semua jemaat HKBP Tamarunang agar kita menyerahkan persembahan ibadah keluarga melalui rekening gereja, Bank BRI,
atas nama HKBP Tamarunang 0224 000299 Setelah dikirim, bukti pengiriman kita serahkan kepada Sintua wilayah melalui WA wilayah. Marilah kita memberikan dengan sukacita. Napawaluhon ruas namar sahid. Parhalado doh sude ruas nihuria HKBP Tamarunang. Manang yakon ruas namar sahid di Jabu, manang di rumah sakit. Saya tuhat tama namangalehon hamalumon doh tahai pason. Mulu adong sian ruas nihuriata namar sahid di Jabu, manang di rumah sakit. Asa di Papua tu Parhalado manang Pardita. Ruas namar sahid. Iin Borusianipar perawatan di rumah. Amang Sintua MH Panjaitan perawatan di rumah. Amang Sintua Aho Tagalong perawatan di rumah. Napasiahon. Ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang. Pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nihuriata namar ulang tahun sian tanggal 26 Juli satu tanggal 1 Agustus tahun 2020 sada. Saya itu hatta mana mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hai pason. Ruas namar ulang tahun Nyonya Silalahi de Borusialagan tanggal 27 Juli ulaya 3. Caroline Boru Panjaitan tanggal 20 Juli wilayah Tolu. Charles Sitanggang tanggal 30 Juli wilayah Tolu. Julio Partahi Nabolon Sitorus tanggal 31 Juli wilayah Sada. Hosea Emmanuel Panjaitan tanggal 31 Juli wilayah Tolu. Amang Situate Rumah Horbo SE tanggal 31 Juli wilayah Tolu. Putri Agustian Boru Panjaitan tanggal 1 Agustus wilayah 2. Nomor 2 Kapner Manurung SE tanggal 1 Agustus wilayah 3. Poda Tolu ayat 10. Di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirangna do hamuraon dot hamuliaon. Ulang tahun Pardongan Sari Peon. Parhalado doh sude ruas nihuri HKBP Tamarunang pasahaton selama ulang tahun Pardongan Sari Peon tu ruas na merayakan siat tanggal 26 satu tanggal 1 Agustus. Ati adong naso saya itu hatama na saya toktong mangalio pasu-pasu tu keluarga nasidan. Napa 10 sadahon ruas naro tu permingguan Minggu tanggal 25 Juli tahun 2020 sada. Godanga 42 halak. Parhepengon ni huriata boy mata bereng ditikting parhepengon na adong di hitabe. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon. Tatangya koma asagabe pasu-pasu doholas ni roha di hita. Tarlumubi gabe hamuliaon di goar ni tuhata. Amin. Tapuji Tuhata marhita ede nomor 127 ayat sada dohot udutna huhut mata papungu piliatan na parjulu. Harta
martangyang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamu kadongan saha porsiaon na marminggu di bagas munaganup, tabukama turpuk ni jamita di parminggu atas sadarion, imana tarsurat sian Efesus bidu 4 ayat sada rodi ayat pitu. Efesus bidu 4 ayat sada rodi ayat pitu, songonon ma hatana asa au natarihot di bagasan Tuhani huapoi mahamu parangi hokamu manatama hobar tu pajouon nong songgop tuhamu martoruk ni roha situtu marlabok jalan marlabas ni roha masih haihean di bagasan rohana holong haringga cok kamu ma mengeradoti hasadau ni toddi pinado muni dame aisada do dagingi jalasada do toddi ai songonido hamu tarjo di bagasan sada pakirimon di pajoni sada do Tuhan sada do haporseon sada do nang padidion sada do debata amani sasude si gonggomi saluhut si torusi saluhut jala si ingani saluhut alai tuganup hitabedo di basa-basahon asiasi merguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus ido ianggo sahatna hamu kadongan caha porseaon molo didok ditrupukon tarengot tu hasadau ni toddi jalaima topik ni mingguta mangaradoti hasadau ni toddi nuai nagabe cuku-cukun dihita hamu kadongan toddi na songon dia do naikon manggogomi hita asa jupak kita hasadaun di toddi toddi na songon dia do na manggogomi hita asa jupang dihita hasadau ni toddi totui kundohonot tama dang toddi sian portibion ala molo sian portibiodo toddi dang boy pacadahon akahalak na porsia di Kristus toddi na boy pasadahok kita ima toddi na sian debatado toddi na toktong mangaramoti nguluta toddi na toktong marsuara di bagasan rohat tabe toddi na toktong pasingotok kita moladong tutu akka nahurang di bagasan roha nahurang nang di bagasan pikiran toddi na toktong manugu-nugu hita asa toktok kita makaholongi debata uhut matutu makaholongi dongan jolma ido mangaradoti hasadau ni toddi mangaradoti do hita tutu hamu kadongan idang na mambahen hasadau ni toddi molo na mambahen mo na patupahon hasadau ni toddi dang ulaw ni jolma ulaw ni debatadoi ala debatado tutu na mambahen hasadau ni gabe sada mahita di bagasan Kristus di bagasan ibana tugasta holan mangaradoti do tugasta asa menjaga tugasta asa memelihara kesatuan roh ido bahen molo tugasta memelihara kesatuan roh ikon adong ma langkah manang upaya bohama tutu laho memelihara sada kesatuan sada hasadaon di tonga-tonga ni sada pumuan diturpukon nunga di pabua na parjolo martoruk ni roha situtu ulaw na parjolo asa adong upaya dihita mangaradoti
sadahasa daun ditot di ima martoruk niroha. Didok di hati Indonesia ima rendah hati. Hamu kadongan dialami si Paulus do uju manurat ton turpukon anggo di dunia kuno mulai dok rendah hati itu berarti sikap orang-orang yang tidak punya nilai harga dirinya. Perbuatan atau sikap rendah hati itu tidak pernah dipandang oleh manusia, karena perbuatan rendah hati dulu itu seperti perbuatan orang-orang yang bodoh. Alai dung Roma hak Kristenon tu dunia kuno, tu dunia Eropa, dungi dipabuat si Paulus ma sikap na rendah hati, ima sikap na parjolo naik kontarida di halak Kristen, halak naolo porsia di Kristus. Alaniaha, karena sikap rendah hati adalah sikap yang mau mengenal diri sendiri. Kalau saya mempunyai sikap yang rendah hati, saya mengenal siapa saya, bagaimana saya, apa kekurangan saya. Dengan rendah hati, saya sadar siapa dan bagaimana saya ini. Idu bayi nama kadongan sikap na rendah hati, olo na patutoru diri, ima halak na olo menanda dirina. Dia mengenal bagaimana ketidaklayakannya di hadapan Tuhan, karena dia melihat Allah yang begitu kudus diperbandingkan dengan dirinya manusia yang begitu banyak dosa. Idu bahen molo halak na rendah diri, itur uduk do ibana di hadapan debata, dan dia menyerahkan diri sepenuhnya kepada Tuhan. Oleh karena itu, cara rendah hati ialah lihatlah kepada Tuhan, supaya tidak ada sikap kesombongan dalam hidup kita, tetapi sikap yang mau untuk terus belajar dan mau memberikan hidupnya kepada Tuhan, karena dia merasakan bahwa dia tidak layak di hadapan Tuhan dan dia dilayakkan hanya karena kasih karunia Tuhan. Ima sikap naparjolo rendah hati martoruk niroha. Sikap napa duahon didok di ayat 2 marlabok niroha. Didok di hati Indonesia ima lemah lembut. Orang yang lemah lembut adalah orang yang marah pada saat yang tepat. Orang yang lemah lembut adalah orang yang tidak pernah marah pada saat yang tidak tepat. Intina hamu kadongan, orang yang lemah lembut dia tahu menempatkan emosinya. Dia tahu dan dia bisa mengendalikan hidupnya. Itulah orang yang lemah lembut. Dia mampu menguasai pikirannya karena dikuasai oleh Roh Kudus. Namangihut ima marlabas niroha, lebas rohana. Ima halakna sabar. Orang yang sabar mempunyai semangat yang tak kenal menyerah. Orang yang sabar adalah orang yang mempunyai semangat yang pantang menyerah. Semangat Kristen, orang-orang Kristen adalah semangat yang tak kenal menyerah. Semangat itu tidak dapat dihancurkan oleh kegagalan, oleh penderitaan, oleh kekecewaan, oleh keputusasaan. Semangat orang-orang Kristen itu adalah semangat yang sampai akhir. Dia mau berjuang sampai akhir. Alani halak nalabas rohana, halak nasabar, ima halak na mampu menerima apapun yang terjadi dalam hidupnya. Entah itu hal-hal yang tidak menyenangkan sekalipun, bahkan sangat mengecewakan hidupnya sekalipun, bahkan sampai mencoreng harga dirinya sekalipun, orang yang sabar dia akan tahan
dan dia tetap berdiri tegak. Karena apa? Karena Kristus yang menguatkannya. Hamo kadongan asugari kesabaran di debata sarupa songon kesabaran di jolma totu ngaliling hita di pamago di uhum debata. Andai kata kesabaran Allah itu sama seperti kesabaran manusia, tentu sudah lama kita dilenyapkan oleh Tuhan. Tetapi bersyukurlah kepada Tuhan, kesabaran Allah tidak sama dengan kesabaran manusia. Karena Allah itu panjang sabar terhadap kita. Itu sebabnya karena Allah telah panjang sabar terhadap kita, Dia mengampuni dosa-dosa kita. Songonima hita dot dongata jolma, tatiru madebata, olo hita merlebas niroha, mamereng aka dongata. Dungina mangihut tarida matutu holong niroha. Holong na pinangyor terpukon ima holong agape. Holong na olo adong pengorbanan di halak Kristen. Holong na olo memperlakukan seseorang entah apapun yang diterimanya tidak akan menghalangi dia untuk tetap melakukan kebaikan sekalipun kita direndahkan, tetapi kasih agape, kasih Kristus, kasih pengorbanan itu tetap menguatkan kita dan tetap menunjukkan kebaikan-kebaikan kepada semua orang. Hamwa kadongan sahuria alani taradoti matutu hasadaun di bagasan huria, hasadaun di bagasan keluarga, hasadaun di tonga-tonga ni aka perkerejuan, hasadaun di tonga-tonga ni aka humaliang manang masyarakat. Terlebih betutu di huria, tu hasadaun doh tu parsauran sesongonido, hita di jo, hita di papung tu di purbadia. Nian hamo kadongan ragam do silehon-lehon, tuak karuas, doh tuak kapangula. Adong do tutu silehon-lehon di bata tuak karuas marumakon arta, habisuhon, pamodaion, pangajarion, pangubation, waso, dohot hasangapon, nang akka parhobahason. Alai tutu akka rumang talenta na adong dihitabe, ikkodo gabe sadatod dihita. Jalata pargunahon ni gabe sada panugunuguon, sada haulion di tonga-tonga ni gereja tahun, di tonga-tonga ni hurian itu hat tahun. Asa tutu saluhut na hama kadongan marpanupak tuaka na pauliulihon halak Kristen di huriai. Jala jupang matutu hasadaun di tonga-tonga ni parsauran ni halak Kristen. Ragam akataleta nadong dihita, ragam nang aka kemampuan dihita, tapak kema tapargunahon ma lahu pauliulihon sada parsauran na tugu nihot ni holong dot dami nasyang Kristus jupak kita matutu hasadaun di tonga-tonga ni huriat taon. Amin. Martangyang mahita. Maulia tema diho ale Tuhan nama nugu-nugu hami marhite todim hatam asa huradoti hami matutu hasadaun di begasan toddi, hasadaun di begasan Kristus. Maragam jalabahat nang akka talenta, akka basa-basa nong pinasahatmu tusude ruas ni huriamon Tuhan. Tung mandok mulia te dohami. Pakyaw nami mai tutu laho pauliulihon asa tarida matutu sadahasadaon di huria nami om. Sadahasadaon di gereja HKBP Tamarunang. Sadahasadaon di parpunguan ni halak Kristen. Saluhutna marpanupak tuna akan adenggando Tuhan naong penasahatmu tuhami akan porsia diho. Pasu-pasu matutu hamion na beribadah na marminggu marhiti ibadah onlenon ramuti mahani ganup marsada-sada dia ka keluarga nami be dia ka parkerejo nami be pasu-pasu matuhan asa tok-tok kami margugu tok-tok kami hipas sehat mangula kaulau nami di padao mahami tutu sian akka pangunjunan, sian akka hamaolon,
nang senaka parmaraan jupang nami matutu aka hadameon di tonga-tongan yaka perkerejoan nami molo dung mangula ho Tuhan diaka ulau nami ganup ale Tuhan marpanatap marbidege maho nang diaka pangiduan ni ruas di huriam molo tungadong aka hamaolon di tonga-tongan ni keluarga nasida ho matutu mamasu-masu mengaramoti ho matutu nang manugu-nugu haporsion sude ruas di huriami asa toktong diingot nasida Tuhan diaka parukilon na dirupi nasida tutu diingot nasida maho tanganmu nagajangi na mangaleho dala keluar diaka permasalahan ruas di huriam di tonga-tongan niaka keluarga manang di tonga-tongan niaka perkerejuan ramoti matutu aka ruas di huriam na dibagasa parsahiton iin borusiani par amanami naposom sintua pajaitan doho sintua aohu tagalung tu bagasan tangan umat Tuhan upasat hami ditulu ruas ni huriam na dibagasan hagalion ni pamatangon ho matutu na mangalon hagogoom dohot hahipason tunasida ale Tuhan mauliate matutu nang dia kadongan nami na marayahon ulang tahun hatutubuna di bagasan mingguon ho matutu na mamasu-masu ho matutu na mangaramoti asa toktong Tuhan di umurna na baru di bagasan parmingguanon homa nagaberaja namian di tonga-tonga ni rohana nang pikirana nang keluarga nabe jala moliate matutu nunga dipaadar nakingan aka dakdana ruas di huriam sian tingkat SD, SMP, SMA nang tuaka perguruan tinggi na manjalo aka prestasi sian sikola nabe jala adong matutu sada hadiah sian tonga-tonga ni huriam ramoti matuhan aka yana konami asa toktong nasida mempertahatton aka hasil dari capai nasida jala toktong matuhan gabe jol masolo yajar matutu dak danak ni huriamom gabe jol manamalo naolo tutu mangula di bagasan hadameon mangula di bagasan tangiang jala olo matutu uduk tua katona ni na tua anak ale Tuhan nang aka ros di huriam nang pasahaton aka pelian ibadah minggu pelian hamauliateon mana aka ucapan syukur doho peliat taon ho matutu Tuhan na mangaramoti ganup nasida jala toktong ma ramoti nang aka perkerejuanna nang negara nami bangso namiom nang luat nami di dia haminoy maringanan Tuhan pasu-pasu ma asa toktong di bagasan aka haipason aka uluan di negara nami uluan di aka luat nami marbisuk na sida tutu laho mamereng aka namasa di tonga-tonga ni sorimago kopi sapulusia na toktong adopan nami Tuhan di bagasan partikianom Tuhan homa mangaramoti huriam hakai pita marunang sudia kapar haladona sudia na aka ruasna nang tim multimedia narap dohot hami nuaing ho matutu kemasu-masu nang nasida atong mauliati madiho jalo tangihon pangiduan nami marhitit tangyang namion marhite Kristus hay martangyang amin. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 140 ayat 1 dohot 2 laus tapapunguma peliatan apa duahon. Yesus,
datang yakon ma peleata tuado pani debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut silolehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siya na nilihon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pelianon pati buluhon harajaunmu. Itong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutadahami gudang ni selen lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mi Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham, di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho. Di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho. Jala saya di pasaor honma damena tutodim. Horas, salam sehat untuk kita semua.